Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fo. A mai so ta po inga tama matina matua. Te lava mo mai ai tato fasalonga le nei tu la. Malo le soifua o sine fa. O le tasi, lua, petolu, tama ita ia mali liu i sa wanga e whaonga aila au malosi. Mamoli mawina i leo leo. O le whalavelave le tamai nei o le asonga fua sulfitu fe puali lu olu li mai pe on wha mao ni el komsino o pulengo tinei mu ma whalavelave wha fua se i le fesa. Le fionga tanu wasa pe tone monga. I le tusitalo le Samoa Entertainment TV sa val awane le iwa ta stasi e moli mau sa yai. Mai e sau noa sa mawhai o na tali atu le au na ngā le fesa i le avala au. Mai le fionga wa le sa ma au mai wha topi ai loa se tama ita i sa afia i manuanga mai se la au malosi. I le lipoti lava lea o ta wail wha amaunia fo el sui komsino leo leo le sunga ale ata o le sa Samuel ua whamsanga ina ua longa atu leo leo e le ofisa o le soifua malolo ina. O le visa le imoa le fo ina maliu mai eisa tama ita ina afia fo ini manuanga tu ngā mai pulfana muli muli ane maliu. O hale sa fo ileana maliu wha afo se eisa tama ita i leo leo talavou na whaina fo ili la au malo si a omoe mai isa tangata e masani le iai. O loto pā nā whainai fo isa tama ita i talavou i tau sanga utua na i mai manuanga o le la au malo si mai lona to alua. O lo so i fua lava le nāti nā ai o maliu lona to alua. O le anga ia tui le anoa maa le fo ina maliu waile tansi o tina i se la au malo si mai lona to alua i tau sanga o mawai. Whapena fo i ona tupul tina lava mai lona to alua i le fionga o lalo vai i tau sanga fo i watua nai. O le masino au kuso se te malu o lua wha le ana te tala i le awa noa i leo leo. I tangata lau tele wha fo i ane ai whana wha soli tu la fono i tutonu. E au noa masif sili. Pei ta ina toe mana amia lava ingoa i na ua fola fola e maua le pepa tala o lua mō tangata i avanea le la au malosi. E le imaua mai se tala la tamai o leisi la asanga o la au malosi u wha fo i ane i leo leo o le tausanga taluai. Luan fe sulima, luan fe suluona e tolu se lau se fulfitu whana e lua se lau tolu tasi pulu na mane. Lua fe sulu valu e valu sul tasi la au malosi na maua ane ai. Lua o lua tasi se lau iwa valu la au malosi ai wha se lau iwa sul wha pulu. Mao ane ai ile nata i mie pe on wha mawina mtanga luengo leo leo. E lima se lau iwa sfuluono la au malosi ma le fitu se lau lua sul lima pulu. Mai le nafa maunga mtanga luengo leo leo, ya anuali mua lu olua tolu, ya iuni tolu sfulu lu olua faa. E se fulu ono wha lavilave na lipotia ya fua mai la au malosi. Peitai, o le toe lipotia ai, o le awhaina o stasi fo i o tina mai le la au malosi le vansa nei. O sauno ai tato pa anga mai tono o alu lava ilunga, le sawa mai o fua la au whaasaina pe o le aisa, e lipotia i leo leo. Ai o whaatasi lava, maa upenga matautia e pe o la au malosi. Toe tausanga atoa lava le olo o toe i le palo to tele le tunu. A le wa amatai neuna li stala sui langolango le vang wha upufai le fas. Le wha toa le tua Samoa watasi. Mo Samoa nei i le ofisa i tona i mato e mo tunu umamau i New Zealand o Kilani Wellington i Christchurch. Australia i Brisbane, Melbourne, Sydney, Canberra. I Amerika, i California, Victorville, Alaska, Utah, Seattle, Missouri. I Hawaii, i Honolulu. Ai o Tutuila i Pangopango. O whaalia le fionga te whono la aule mali e toa pula te iwa whaafso ta ifo. A o tau matawhale, o lo i tono le tonu o lo e au mawai, i New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, Matutuila. O lo ua iai uma tātou matawhale te itasi tonu. O whaalia fo el te whono e lua se fulu, ia le tupe le tonu o lo e alalai. E mo Samoa, e lua sefulu la Samoa, e le sitalai le swafa. Talata mai o le tau, ua lolo wā mai winga le nefo i taimi ai oa e oa o ngal whanau peta i le fau lea whaasalongo fōlinga vai o le tau vai taimi o le tau o whamati munga o lo o iei pia Samoa. Ma moli mawina i le maralosi o savili mai ana nafi mau o mai i le tai ona le la. Mai le lima i le tai au whaasalo mai le fitu ua malu, mamatutu, timu to ulu. Peta i o ta ua le ofisa va ai tau talo mai le lima le vavea o le so. Lo fa malo sia la pata ingo timunga mamafa, fa tuanga o lo longa, la pata ingo savili malo losi, fa malo sia fo ila pata ingo mo ngā sami. O fta ia inga fa tupla i o savili ma timunga o Pasifika i saute, o lo ta oto pea ilunga o Samoa, ma au maia pea winga lolo wa o tau i vaenga umole tunu. Mole soa ia e timu inisi o taimi e mamafa ae pupu. E ia inai William fa itili fa pea savili malo losi, fa tau tau,
e o atu le 55 i le 10 kilomita le itula. O winga i o le tau o le atu mau o na awhia i lau whanua Samoa le neva ia so atoa. O le fiafia nafi le ana tāpuni ai a la baa i sa vai whapea foi o na iai o la pta inga mō wa ala iti. Ai mo le tae au ana leila le ana mo le mawina i le taunu umai o le malanga mō mua mai sa vai ma ta pena ai foi le isi malanga mō le motu tele i le nei tae au. O le saonga le mua pa se le wha mua wha awau pēr lava lea. A le company vale le Samoa Airways. E pe ona ta uela na pepo whamtalanga wana na fitu so le vaya so talu na mawane e positive le drug test a leisia na kapiteni. Matuli loa mai ai e le lato wha amalam lamanga le vaya sa mulmuliane. O le tiu te lava le o le Samoa Airways o le wha ailoa popole nga tau le tau sia o le saonga le mua tangata malanga ma le au whai ngā luenga. E au fiai malana polkalame wha awau o le whaiosus uenga whala au wha saa o le au whai ngā luenga. Na fuai o na tau fia wha fua se i malanga le Samoa Airways mai whangalii i tāwhuna i lea solulu le vai aso taluai. Ai wha se e umapa se o le nā so i whaleolo. E malanga ane ai i le talofa Airways e peon tātou li puti atuai. O le talofa e ana wha amawai lava male malai wa lele i whangalii ona o le manu i pa ua ana wa lele. Talue le saonga le mu. Mataunga tā mo ana wa lele. Vanga na ai wa ale Samoa Airways o lo wha awau lava. Ona o lato wha o ngā whangalii i mō tāwhuna. Masau no le sunga lele i pule o le Samoa Airways whawolo whatu Tanielu. E lua wa alele le Samoa Airways o lo o whaonga il terminei pe amana o mia uma le lua. Ai o tala iana pailate e moni o le isi na positive lana su engol whala au whasaina. O le isi na mai, o le isi sa livi, o le isi sa tau na malolo o na wa ova na i tu la whai ngā ruenga. O le saonga le mula o tele lava lo ave i eil wha mua ma le wha taua. A le pulenga o le Samoa Airways e peona i sau noa. Mai o toe wha awawa nei, yana malanga mai whangali i mō tāwhuna, talu mai lea so tofi o vai aso taluai. Tala nā o le nei tū la, whawhtail tāpo e mai, manuia taul manga trol nei aso, swa o popo ngai le taimi lava nei lea so atai au.